әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ақынбай бар ма? Мен. Қайтын бетіме тұрсын күл. Мен. Аты қадырба Гүлжан. Мен. Ос, Кемел Бауыржан қайда жүр? Ондай болатын болса, артық заттарымыздың бәрін жиып тастаймыз, да? Шығарма жазамыз. Бүгінгі тақырып алтын күз деп аталады. Күздің өз әдеміліктері жетерлік. Дегенмен, күздің күні күн суық, болт төніп, айнала бір сүреңсіз көрініс кенеді, е? Ағай, немене төніп дейсіз? Болт төніп деймін жаңа бала. Артық заттарымыз жиыстырып қоямыз. Кешіңіз. Жауап жақсы қыз. Бірақ сенің кесірінен қанша екі алдым. Көшіртпейсің. Қызғанасың ба? Жақсы. Есеп күшті шығарады екенсің. Бірақ сыныптастарың тұмытпау керек қой. Ана Мұрат, көшіртші деп сұрамаса да, мә Мұрат көшіресің ба деп, жүгіріп жүресің ба өзің? Әлия. Сен де жақсысың, бірақ ұрса бересің маған, тыныш отыр, тыныш отыр деп. Неге ұрса бересің? Енді адам болған соң, кеудеде жан болған соң қабырлаймыз да. Қозғалғымыз келеді, сөйлегіміз келеді. О, Алтынай, сен тіпті жақсысың. Маған көшіртесің кейде. Тыныш отыр деп ұрса бермейсің. Осы сенің айтқан болжамдар дөп келіп жататын еді. Айтшы, мен бүгін шығармадан қандай бағалам? Екі жаман бала. Екі. Кезі кинода бар ол, кинода. Үреу деген бейді әп өзінші ол, шерен тұрған. Бейді әп, бейді, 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 бейді тұрады. Әп тұр. Аның чапкісі талғанын қой, сөйтіп. Олай болған жоқ. Мен? Олай болған жоқ. Біріншіден, анау келі атқан кезде ол да...
Сосын бірақ талға әлім. Ей, олай емес қойдым, олай емес. Не олды? Іштеңе? Мен неге далас отсын? Өй, әншейін бір кино айтып жатқанбыз. Қандай кино? Төбелесші. Қайтеді? Бітеді. Ал, бітеді. Тұрады. Сосын чапкасы талған. Е, ол олай емес қой. Е, ол деген анақта машинамен кетіп барады. Мен ағайлардың жүретін жолын білем. Әне келеді. Отпусқа шықсақ, сізді бір леге апарсам ба деп ем? А? Бірақ биыл реті кемет еш. Бейден. Сен, жүргіз. Не дейсің басынан бір? Сол бір? Ойбай. Тұрыңыз, ағай. Тұрыңыз. Қап. Ұят болды сізден. Кез, тұрыңыз. Не дедің ба? Е, жүр. Қафу. Осы іледен көрі дейін. Қапшағай дұрысы. Оны? Өзіңіз өленші, таудың суы. Ілен айтам. Суық болады. Суық болады. Е, одан да келесі жолы, келесі жазда. Қапшағай қабырайық. Дұрыс. Сол дұрыс. Дұрыс екен. Е, жүріңіз. Қапшағай. Кеше бір осы бір жерде. А, тұратыңыз. Сіз осы жерде тұратыңыз. Мен жолды барлап қайтайын. Тұратыңыз. Ағай, жол таза, жүре беріңіз. Қарадың ба? Қарадым, жүре беріңіз, тап таза. Сонымен. Қапшағай дұрыс. Қапшағай дұрыс болды. Ойбай, ағай, тұрыңыз. Ойбай, кез, тұрыңыз. Қап, мынаны ай. Ай, не болды мұ? Ұят болды ау, әбден. Ой, қарадым деген қайды. Қарағам жа. Ой, сен де бір. Енді, ағай. Кеше адам болады, е? Е, күшті болып бүгін нәсер екен. Ой, қазір көреміз бүгін адам болады шығар. Ей, Бақтиярым! Ей, Кенжебек, қалай екен? Ха-ха-ха!